Ырӑ кун сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш халӑх писателӗ, Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн лауреачӗ Юхма Мишши. Михаил Николаевич, сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Ыйту хатӗрлесе килтӗр-и куракансем валли? Ыйту, ыйтусем пур. Темиҫе те-и? Виҫе ыйту та пур ман. Пӗрремӗш ыйтӑвӗ вот пурте юратакан пирӗн питӗ паллӑ полководец тата поэт авалхи Пайдул Искеев. Хӑш ӗмӗрте пурӑннӑ? Пӗрремӗш ыйтни ҫавна парасшӑн эп. Пайдул, паттӑр, миҫемӗш ӗмӗрте пурӑннӑ-ши? Парни мӗнле пулать-ши? Парне ҫакӑн пек Пайдул Искеевӑн кӗнеки. Акӑ эп пухса хатӗрлерӗм. Ку кунта унӑн вӑл ҫичӗ сӑвви унӑн упранса юлнӑ. Тата икӗ халӑх юрри ун ҫинчен тата историлле документсене пӗтӗмпе пухса кӑлартӑм. Питӗ пуян кӗнеке. Ҫак кӗнеке пулать. Иккӗмӗш ыйтӑва кӗтетпӗр апла? Иккӗмӗш ыйтӑвӗ Юхма Мишши миҫе кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ-ши? Хальччен пирӗн Михаил Николаевич Юхма миҫе кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ-ши? Ыйтӑвӗсем кӑсӑклӑ, парнисем лайӑх. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ куракансем, хӑвӑртрах тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Тепӗр парнене кӑтартам-ха. Вот тепӗр парне вара вӑл Кӑвак ҫӗмрен ятлӑ историллӗ роман. Кӑвак ҫӗмрен. Питӗ кӑсӑк, питӗ илемлӗ япала. Парнесем каларӑмӑр ӗнтӗ, чӑнах та илӗртӳллӗ. Кунта ытти кӗнекесем те пур. Чи малтанах, Михаил Николаевич, эпир сире нумай пулмасть Чӑваш патшалӑх премине тивӗҫлӗ пулнӑшӑн саламлатпӑр. Ку ҫав тери пысӑк чыс. Иртнинче ӗнтӗ эпир артистсене кӑларнӑччӗ хамӑр эфира. Куккук куҫҫулӗ. Ӑна иккен эсир тахҫанах иртнӗ пинҫуллӑхрах ҫырнӑ иккен. Ҫапла, ҫапла. Ӑна Хӑҫан, миҫемӗш ҫулта? Ӑна эпӗ вот ятарласа хут ҫине ҫырса хутӑм. Пинте тӑхӑрта ҫитмӗл тӑххӑрмӗш ҫулта ҫырнӑ эп ӑна. Ҫитмӗл тӑххӑрмӗш ҫулта. Ҫитмӗл тӑххӑрмӗш ҫулта вӑл шӑп аталанса пынӑ ҫапла тапхӑрта ӗнтӗ вот питӗ тарӑн шухӑшласа. Сюжечӗ питӗ тӗлӗнмелле. Куракансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ спектакле кайса курнисем. Унта чӑваш ачи пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче лекет тыткӑна, ҫапла вӗт? Ҫапла. Нимӗҫсем патне лекет те кайран унта пӗрлешсе Ҫемье тӑвать ӗнтӗ. Кунта та ҫемье пур-ха унӑн. Кунта та ҫемье пур. Унта тӗп шухӑш ӗнтӗ вот унӑн икӗ ывӑл. Пӗри чӑваш. Пӗри чӑваш, тепри нимӗҫ. Иккӗшӗ те ҫак аслӑ Аттелӗх вӑрҫинче Сталинград патӗнче пуҫне хунӑ. Вот мӗнле калӑпӑр икӗ ача, мӗнле телейсӗр ашшӗ пулса юлать. Вот пӗчӗккӗнех ялан шухӑшлаттӑмӑрччӗ, куккук мӗншӗн йӗрет, мӗншӗн макӑрать, мӗншӗн авӑтать. Ҫавна ваттисенче ыйтнӑ ҫав та юлнӑ пуль ӗнтӗ. Тата вот ҫав романа кам вуланӑ, калӑпӑр, е спектакльне кам курнӑ, ӑнланать ӗнтӗ ман асра пулнӑ япаласем, вот ачаран шухӑшланӑ япаласем вӗсем пурте ҫак романа тухрӗҫ. Калӑпӑр, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ. Чӗмпӗр вӑл Сталинград патне таврӑннӑ чухне Чӗмпӗрти чӑваш шкулне пырать, пырса курасшӑн. Эп хам кайса курнӑ, кӗртмеҫҫӗ. Ҫав япаласем пурте ҫак романра ман тухрӗҫ. Романра анлӑрах та ӗнтӗ паллах, анчах та вӑл спектакль урӑх япала. Инсценировкине урӑх ҫын ҫырнӑ. Ҫапла ведь Мускав драматургӗ. Историйӗ кӑсӑклӑ. Вӑл пурнӑҫра пулнӑ Михаил Николаевич? Пурнӑҫра ӗнтӗ пулман, эп ӑна ӗнтӗ шухӑшласа кӑларнӑ паллах. Но мӗн ҫав вӑхӑтра шӑп ҫитмӗлмӗш ҫулсенче хӑш-пӗр калӑпӑр талантлӑ писательсем ҫӗршыва тухса каятчӗҫ. Ҫав ялан мана шухӑшлаттарасчӗ. Мӗнле, мӗн япала ку? Мӗн тума пулать ют ҫӗршывра тӑван ҫӗршыва сутса кайнӑ ҫын? Ҫав япала шухӑшлаттарасчӗ. Ҫав шухӑшта ӗнтӗ ун пек этем телейлӗ пулма пултараймасть тесе шухӑшлаттӑм. Ҫав шухӑш пӗтӗмпе ҫак ман романра тата мӗнре спектакльте те питӗ лайӑх курӑнать. Истори ҫав таранччен ӗнентерӳллӗ. Эпӗ иккӗленмен те пурнӑҫра пулни пирки темшӗн. Ҫук. Пӗтӗмпе хам вот чунра пулисене ҫак романа ҫырнӑ чухне эп ӑна кӑларса пынӑ. Сирӗн нумай хайлавӑр, романӑр. Урӑх чӗлхесене куҫнине пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир, нумай чӗлхепе тухнӑ. Кӑна енчен те вырӑсла тухман пулсан хӑй вӑхӑтӗнче калмӑк режиссерӗ асӑрхаман та пулӗччӗ. Ҫапла, тӗрӗс калан. Тӗлӗнмелле шӑпа. Аха, 1981 ҫултанах вырӑсла куҫарса ҫапла мӗн пичетлемелле пулчӗ. Ман ҫакӑн ҫинчен пӗтӗм тӗнчене пӗлтерес килет. Вот калӑпӑр ҫакӑн пек тӑван ҫӗршывӗнчен татӑлса кайнӑ этем телейлӗ пулма пултарать-и? Ҫук-и ҫавна. Тымартан татӑлать. Тымартан татӑлать. Пирӗн телекуракансем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Михаил Николаевич тата Марина. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Хӑнана та сире те. Эп иккӗмӗш ыйтуне ответ парасшӑн. Тархасшӑн. Юхма Мишшин 100 кӗнеке ытла тухнӑ. 100 кӗнеке ытла тухнӑ тесе калать пирӗн куракан. Михаил Николаевич килӗшет-ши унпа? Тата ытларах. Тата ытларах. Унта ӗнтӗ урӑх чӗлхепе тухнисене те шута илмелле, ҫапла вӗт? Хальлӗхе тӗрӗс мар-ха, эпир тӗрӗсрех хурав кӗтетпӗр. Аха, ӑнлантӑм. Аха, юрать. Тепӗр хут калама пултаратпӑр ыйтӑвне. Тепӗр ыйтӑвӗ Пайтул Искеев пирӗн чаплӑран чаплӑ чӑваш ҫар ҫынни тата поэт миҫемӗш ӗмӗрте пурӑннӑ. Парнесем кӗтеҫҫӗ сире, ак сӗтел ҫинчех вӑл кӗнекесем, вулама интереслӗ кӗнекесем халӑхӑн, хамӑр тӑван халӑхӑн историпе ҫыхӑннӑскерсем. Халӗ куракансемпе пӗрле кӗске кӑна сюжет пӑхса илер пулӗ, Михаил Николаевич. Питӗ аван, питӗ аван. Спектакле асӑнмелӗх, ҫапла вӗт? Ҫӗнӗ сезонта пулатех вӑл, тата кайса курма пулать ӑна. Спектакль режиссерӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Калмӑк Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев. Пысӑк ӗҫе сцена ҫине кӑларма Мускав драматургӗ Михаил Башкиров та пулӑшнӑ. Вӑл романа ятарласа сцена валли хатӗрленӗ. Тӗп сӑнара Алибай рольне Дмитрий Михайлов артист калӑпланӑ. Сюжет тӑрӑх вӑл вӑрҫа тухса каять те тыткӑна лекет. Унта нумай вӑхӑт хӗн курса пурӑнать. Вӑрҫӑ вӗҫленсен ют ҫӗршыврах юлать, ҫӗнӗ ҫемье ҫавӑрать. Апла пулин те тӑван килпе ҫыхӑну татӑлмасть. Ҫулсем иртсен шӑпа ӑна каялла тавӑрать. Ун патне вилӗм килнӗ тет. Анчах та старик каланӑ тет ӑна. Ма халех вилес килмест-ха? Тӑхта тесе каланӑ тет. Эп халь ывӑлсене те авлантарман. Куракансем артистсен ӑсталӑхне пысӑк хак пачӗҫ. Унсӑр пуҫне паха костюмсем те илӗртрӗҫ залра пуҫтарӑннисене. Сюжет йӗрӗ те питӗ кӑсӑклӑ, тарӑн шухӑша ярать. Спектакль хыҫҫӑн куракансемпе артистсем постановкӑна лартакансем ҫӗнӗ ӗҫе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Ку спектакле ӗнтӗ ҫамрӑксен театрне кайса ку сезонта та курма май пур. Телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те ҫыхӑнар-ха вӗсемпе. Алло. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Искей Пайтулӗ ҫинчен каласа хӑварасшӑнччӗ. Тархасшӑн. Вӑл тинте 670-мӗш ҫулсенче чӑвашсемшӗн тӑрӑшнӑ, апла пулсан вӑл 17-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ тесе калас килет. Питӗ тӗрӗс каларӗ. Пирӗн апла ҫӗнтерӳҫӗн ятне те пӗлесчӗ. Эпӗ Шупашкар тӑрӑхӗнче Алина Николаева. Саламлатпӑр сире. Саламлатпӑр. Парнене Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илме пултаратӑр. Ҫакӑн пек питӗ хитре кӗнеке. Ҫутӑ, ҫутӑ хӗсӗм ялтӑратӑр ятлӑ Пайтул кӗнеки. Пӗтӗмпе Пайтул ҫинче мӗнле документсем пур, пӗтӗмпе пуҫтарнӑ. Ҫав тери пуян кӗнеке. Тепӗр хут саламлатпӑр. Михаил Николаевич мана мӗн тӗлӗнтерет, эсир ӑҫтан тупнӑ ҫак Пайтул паттӑр ҫинчен паха документсем, материалсем? Унӑн сӑввисем таранччен. Шыраса ҫӳренӗ ӗнтӗ, ҫӳренӗ. Мана тӑваттӑмӗш класра пӗр истори вӗренме тытӑнтӑмӑр. Истори кӗнеки пачӗҫ. Киле чупса, лайӑх вӗреннӗ, вулама пӗлеп, киле чупса кайрӑм та ҫав истори кӗнекинче чӑвашсем ҫинче мӗн ҫырнине шыратӑп. Пӗр сӑмах та ҫук. Тӗлӗнсе кайрӑм. Эпир те халӑх вӗт-ха. Мӗнле халӑх ҫинчен кӑна ҫырман. Тепӗр урокра алӑтӑратӑп та мӗн тет учитель мӗн Иван Васильевич Марков. Эп калап, ма ҫак кӗнекере, истори кӗнекинче чӑвашсем ҫинчен ҫук. Эпир те халӑх вӗт-ха. Ним те каламас, лар тет мана. Эп те курмарӑм пуль тесе киле кайсан тепре пӑхса тухрӑм. Ҫук. Тӑваттӑмӗш класс ачи ҫапла Тӑваттӑмӗш класс ачи. Аха. Татах ыйту паратӑп. Учителе халтан ятӑм пулмалла. Мана класран кӑларса ячӗ. Кирлӗ мар ыйтусем паран тет. Мӗн тет? Тух тет, шухӑшла тет. Тухнӑ та ӗнтӗ ялти ачам тӑратӑп. Вара теп учительсем хӑйсем калаҫрӗҫ-ха. Пӗлес килет пулсассӑн, мӗн пӗлес килет ыйтӑр. Эп ыйтап каламас. Иван Васильевич Марков питӗ сумлӑ ҫын. Ахаль учитель кӑна мар тата шкул директорӗ. Пӗтӗм халӑх ӑна хисеплет, пӑнтӑвать вара. Маншӑн вӑл питӗ пысӑк авторитет. Вара хамӑрша шухӑшлатӑп ӗнтӗ. Эппин тетӗп, Иван Васильевич пӗлмест пулсассӑн чӑваш халӑх историне никам та пӗлмест пуль терӗм. Вара ҫавӑн пирки тӑваттӑмӗш класс ачи мӗн алӑк патӗнче тӑрса эп тупа турӑм. Енчен вӗренсе тухая пулсассӑн ҫавна тӗпчевҫӗ пулса тӑван халӑх историне ҫырса кӑтартатӑп терӗм. Сирӗн истори наукине кӗрсе каймалла пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнтан Историк пулмалла пулнӑ. Кӗрсе кайнӑ. Тата манӑн ӗнтӗ асанне питӗ маттурччӗ. Пире мӗн пӗчӗкрен ачасене вот юмах каласа пани, авалхи чаплӑ ҫынсем ҫинчен, пирӗн ялтан инҫе мар питӗ мӗн ӗлӗк пинте 381 ҫулта эп ӑна кайран тӗпчесе пӗлтӗм, питӗ вӑйлӑ вӑрҫӑ пулнӑ. Тамерлан Тамерлан Ылтӑн Орда ҫарӗсене ҫӗмӗрсе тӑкнӑ хыҫҫӑн хӑй вӑл Пӑлхар хулинче юлать, унӑн хӑш-пӗр ҫарӗсем Атӑл урлӑ каҫса пирӗн Патӑрьел район территорине ҫити ҫитнӗ. Ҫавӑнта вара мӗн питӗ вӑйлӑ вӑрҫӑ пулнӑ. Ҫав вӑрҫӑ вырӑнне илсе кайса ҫав вӑрҫӑ вӑрҫӑра пирӗн чӑваш ҫарӗсене ертсе пынӑ полководецсем вилтӑпри пурччӗ, ҫавӑнта илсе кайса ҫӳретчӗ. Ҫавсем мана пӗтӗмпе писатель та тӗпчевҫӗ пулма пулӑшнӑ тесе шутлатӑп. Шухӑшлаттарнӑ, ҫапла вӗт? Шухӑшлаттарнӑ, шухӑшлаттарнӑ. Фантазия аталантарнӑ. Ага, чӗкӗрчӗк паттӑр вилтӑпри. Вот эп ӑна мӗн пӗчӗкрен шухӑшлаттӑмччӗ. Мӗнле ҫар пуҫӗ пулнӑ вӑл, хӑҫан пурӑннӑ, мӗнле вилнӗ, ҫавсене пӗтӗмпе тӗпчесе пӗлтӗм ӗнтӗ. Сӑввисем тупӑнни тата тӗлӗнтерет. А, Пайтулне мӗн ялтан ялта ҫӳресе Красноармейски районӗнче вот Сурӑмхӗрри ялӗнче ватсенсем унчине пӗлетчӗҫ. Сӑмах вӗҫҫӗн сыхланса юлнӑ вӗсем. Сӑмах вӗҫҫӗн упранса юлнӑ. Эпӗ 54 ҫулта вӗренме килнӗ. Шупашкара тӗпчеме тытӑннӑ. Ҫавӑн чухнех вӗреннӗ вӑхӑтра тухса ҫӳреттӗмччӗ ялти ялсене тӗпчев ӗҫӗпе шыраса вӗсене. Михаил Николаевич, куракансем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, тен, кӗтсе илӗпӗр эпир Тӗрӗс хурав. Алло, итлетпӗр сире. Эпӗ хурав парасшӑн-ха Михаил Николаевич икҫӗр ытла кӗнеке кӑларнӑ тесе. Ку ҫав тери ку ҫывӑхрах. Ҫывӑхрах иккен, анчах та тӗрӗсрех каламалла. Ну, ҫапах та кӑна та парне парар пуль. Шел мар пулсан тархасшӑн. Хӑш кӗнекене паратӑр? Мӗнле кӗнеке парар-ши ӑна? Вот ҫакӑ авалхи чӑваш туррисемпе паттӑрсем кӗнеке. Ҫав тери хитре кӗнеке. Вот пирӗн мӗнле, пирӗн авал, авал калӑпӑр, мӗнле турӑсем, турӑсене пуҫтарса пурӑннӑ пирӗн мӑн асаттесем, асаннесем, тата мӗнле паттӑрсем пулнӑ пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ ҫак кӗнекере. Питӗ пуян кӗнеке. Эсир кам пулатӑр, ятӑра пӗлес тесерӗнне? Галина Александровна. Эсир Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Саламлатпӑр парнене тивӗҫ пулнӑ ятпа. Ну, пӗтӗмпех тӗрӗс мар-ха. Вот тата. Эпир кӗтетпӗр-ха ҫапла вӗт? Тӗрӗсрех, тӗрӗсрех хурав. Михаил Николаевич хальччен вӑл питӗ нумай роман ҫырнӑ тата нумай вот халӑха халӑх мифологине тӗпчесе кӑларнӑ. Ак ҫак тин кӑна кӑтартнӑ кӗнеке те ҫавна ӗнентерет. Вӑл питӗ пуян кӗнеке. Тӑван халӑхӑн туррисемпе паттӑрӗсем ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вӗсене эсир туллин, сирӗн чухлӗ туллин никам та ҫырса кӑтартман пуль, сӑнарласа, ӳкерчӗклесе ӑҫтан тупса пӗтертӗр? Каллех халӑх ӑстӗнче, халӑх хушшинче ҫӳресе-и? Пичетсенче, пичетремскер пулнӑ пӗтӗмпе тӗпченӗ халӑх хушшинче ыйтса пӗлсе ҫапла. Вот калӑпӑр, мӗн Пайтул ҫинчен каларӑм ӗнтӗ. Пайтул ялӗнче пӗр ялта пулнӑ, тепӗр ялта пулнӑ. Е калӑпӑр историллӗ роман пур Мускав ҫулӗ. Ҫавӑн тӗп, тӗп геройӗ ҫинчен мана пӗр ватӑ ҫын каласа пачӗ те стажа пулать тӳрех Шупашкар ялӗнче кайса ваттисемпе калаҫса ҫав мӗн пӗчӗкрен ваттисемпе калаҫма юрататтӑмччӗ. Ҫав япала мана питӗ пулӑшнӑ. Эсир ҫав таранччен тӗрӗс тунӑ паллах. Ман та ҫав ӗмӗт пулнӑ. Ҫав ӑс, пурнӑҫ ӑсӗ, вӗсем пӗлни, сӑмах вӗҫҫӗн пирӗн пата ҫитни вӑл куҫ умӗнчех ҫӗр айне пулса пырать вӗт. Тӑпра айне каяҫҫӗ вӗт ҫав пӗлекенсем ҫапла вӗт. Мӗнле тӗрӗс тунӑ? Кайран вӗренме килсессӗн Ашмарин словарьне вуйникӗ тетрадь туса Ашмарин словарьне тӗпчерӗм. Вуйникӗ тетрадь. Вот халь те килте ҫавсем. Кашни сӑмахне, ӑнланман сӑмахне вот ӑнланса мӗне пӗлтернине. Михаил Николаевич, сире пач кӗтмен ҫӗртен сюжет кӑтартса илеп. Ан тӗлӗнтер. Эпир, хисеплӗ куракансем, Михаил Юхма кабинетӗнче, килӗнче, ӗҫ лаҫҫинче тейӗпӗр. Тархасшӑн. Сӑн пирвай кӗнекесем ӗҫленӗ чухне кирлӗ тесе эпӗ ҫакӑн пек пысӑк шкаф тутарттартӑм. Ҫак полкӑсем ҫак енчен те пӗтӗмпе мана парнелесе панӑ кӗнекесем. Камӑн-камӑн кӗнекесем кунта? Калӑпӑр, Сергей Михалковран, Горбачевран пуҫласа Турци президенчӗнчен пуҫласа парнелесе панӑ кӗнекесем кунта. А кунтан пуҫласа вара ман хамӑн кӗнекесем. Хамӑн тухнӑ кӗнекесене эпӗ икшер экземпляр усрама тӑрӑшатӑп. Хӑш-пӗрисем виҫшер экземпляр пур. А кунта та ман тухнӑ кӗнекесем акӑ пурӗ. Манӑн виҫҫӗр ытла кӗнеке пичетленсе тухнӑ, икҫӗр ытла кӗнеке пичетленсе тухнӑ. Аялта вара акӑ кӗсене силесе хунӑ журналсенче пичетленнӗ ман хайлавсем. Кунта та, кунта та журналсенче пичетленнӗ. Аяларах Кунта хаҫат-журналсене усратӑп. Кашни хамӑн мускер пичетленнӗ, вӗсене ӗнтӗ пухса пырса ӗнтӗ. Кунта калӑпӑр вот ал ҫырусем, мӗнсем ҫапла. Кунта та ал ҫырусемех ҫавӑн пекех. А ку манӑн ӗҫлекен сӗтел. Мӗн-мӗн вот юлашки вӑхӑтра тунӑ-ха эпӗ. Нумай пулмасть кӑна хамӑн авалхи чӑвашсем кӗнекен иккӗмӗш издани валли, иккӗмӗш кӑларӑм валли хатӗрленӗ вот ал ҫыру сӗтел ҫинче выртать. Акӑ ҫакӑн пек малтанхи ал ҫырӑвӗ вӑл ӗнтӗ ман 500 страница, ку ӗнтӗ хушса хатӗрленӗ страница 1200 страница пулчӗ. Вӑл пысӑк форматпа пичетленсе тухмалла, пичетлесе кӑларать, ҫук ӗнтӗ. А кунта акӑ ятарласа ҫав кӗнеке валли ҫырнӑ чухне усӑ курнӑ материалсене пухса касса касса пынӑ ӗнтӗ. Документсене тӗрлӗрен ҫавӑн пек ҫыракан ҫын вӗт-ха ҫав тери чунлӑ япала. Ӑна кашни япала пырса тивет, ыраттарать, хавхалантарать, савӑнтарать. Хама йывӑр чухне савӑнтарма пултаракан лару-тӑру тӑвасшӑн. Ҫавӑн валли ҫак ҫапла ҫак илемсене эп ӑна илем тесе шутлатӑп. Ан тив калӑпӑр, хӑшӗ-пӗри шутлама пултарать, мӗн кив япалана ҫакса хунӑ тесе. Но маншӑн вӑл илем. Кунта сцена ҫине йӑлтах сирӗн хальччен тухнӑ кӗнекесен хуплашкисене ҫыпӑҫтарнӑ. Пӗтӗм манӑн кӗнекесен хуплашкисем. Вот ҫакӑн пек пӗчӗк кӑна экскурси килте. Питӗ савӑнтартӑр мана, питӗ савӑнтартӑр. Михаил Николаевич, тата эсир ҫав Борис Манджиев режиссерпа тепӗр спектакльте лартӑр. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнчех. Шурҫамка вӑл мӗнле ҫуралнӑччӗ? Мӗн, вот мана пӗр юлташ пулчӗ ман. Питӗ эпир унта ҫывӑх ӗнтӗ ҫапла нумай ырӑ ӗҫ тунӑ, пӗрте ӗҫленӗ, мӗн тунӑ. Кайран пӑхап та ҫак этем мӗн, мӗн паллашнӑранпа мана сутса пурӑннӑ. Тӗлӗнсе кайрӑм. Мӗнле ҫам пулма пултарать-ха тесе ҫавӑн ҫине шухӑшласа ларап та вот чӗрчунсем нихӑҫан та сутмаҫҫӗ. Ҫавна аса илсе темшӗн кашкӑр, кашкӑрпа нумай тӗл пулнӑ эп. Вӑрҫӑ, вӑрҫӑ ачи, ӗлӗк вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, вӑрҫӑ хыҫҫӑн питӗ нумай кашкӑрсем те тӗл пулнӑ. Эсир ҫуралнӑ Сӑкӑт ялӗн ҫумӗнчех вӑрман. Вӑрман хӗрринче. Вот ҫавна шухӑшласа вот кашкӑр тӗлӗнмелле чӗр чун вӑл чӑнласа та. Вот ӑна мӗн чухлӗ тӗл пулнӑ эпӗ, нихӑҫан та кашкӑр тапӑнас, калӑпӑр, ай, мӗн ҫын нихӑҫан та пулман. Ҫавна ӗнентерет те сирӗн хайлав тӑрӑх инсценировкӑланӑ тепӗр спектакль «Шур ҫамка». Ӑна та пирӗн куракансем кайса пӑхаҫҫех, киленеҫҫех тесе шутлатӑп. Шур ҫамка ман чи юратнӑ чӗрчун. Михаил Николаевич, сире сывлӑх сунатӑп. Ак сюжет пӑхрӑмӑр ҫапла вӗт, эсир нимӗҫпе те улшӑнман. Хоть 15 ҫул иртнӗ, ҫавӑн пекех тӑратӑр, нихҫан та сасӑра ӳстерместӗр. Сывлӑха упрама пӗлетӗр апла, никама та тарӑхмастӑр. Ку пирӗншӗн тӗслӗх пултӑр, куракансем те ҫак сӑмахсене ӑша илсе юлтӑрччӗҫ. Хисеплӗ куракансем, сывӑ пулӑр. Сывӑ пулӑр. Илемлӗ кун сунатпӑр сире. Пурсӑра та телей сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен.